penyelenggaraan konferensi meja bundar KMB, Indonesia dan Belanda mengadakan sejumlah perundingan untuk menyelesaikan konflik. Meskipun demikian, perundingan tersebut belum menghasilkan kesepakatan pasti terkait penyelesaian sengketa Indonesia dan Belanda. Beberapa perundingan antara Indonesia dan Belanda yang dilaksanakan sebelum konferensi meja bundar sebagai berikut. 1. Perundingan pendahuluan di Jakarta tahun 1945 sampai 1946. 2. Perundingan Hague-Veluwe tanggal 12 sampai 24 April 1945. 3. Perundingan Linggarjati 11 sampai 15 November 1946. 4. Perundingan Renville 8 Desember 1946 sampai 17 Januari 1948. 5. Perundingan Roem-Royen 7 Mei 1949. 6. Konferensi Inter-Indonesia. Konferensi meja bundar KMB berlangsung pada 23 Agustus hingga 2 November 1949 di kota Den Haag, Belanda. Sesuai namanya, konferensi ini digelar di gedung Ridderzaal dengan meja berundingan berbentuk bundar oval. Konferensi meja bundar dihadiri oleh 3 pihak, yaitu pihak Republik Indonesia yang diwakili oleh Muhammad Hatta, kelompok negara federal PFO yang diwakili oleh Sultan Hamid II, dan pihak Belanda yang diwakili oleh Mr. van Maarschaveen. Selain itu, konferensi meja bundar dihadiri perwakilan UNSI. Keputusan yang dihasilkan dalam konferensi meja bundar sebagai berikut. 1. Belanda mengakui keberadaan Republik Indonesia Serikat RIS sebagai negara merdeka dan berdaulat. RIS terdiri dari Republik Indonesia dan 15 negara bagian yang dibentuk Belanda. Pengakuan kedaulatan selambat-lambatnya tanggal 30 Desember 1949. Masalah Irian Barat akan diselesaikan setahun setelah pengakuan kedaulatan Indonesia. Antara RIS dan Kerajaan Belanda akan diadakan hubungan Uni Indonesia Belanda yang dikepalai Raja Belanda. Kapal-kapal perang Belanda akan ditarik dan beberapa konvert akan diserahkan ke RIS. Tentara Belanda ditarik mundur dan tentara KNL dibubarkan dengan catatan para anggota yang diperlukan dimasukkan dalam kesatuan TNI. Selain keputusan tersebut, Republik Indonesia dan Belanda membahas sejumlah masalah domestik seperti tetap diakuinya The Savans Bank sebagai bank sentral serta pengintegrasian KNIL ke dalam Angkatan Perang Republik Indonesia Serikat (APRIS). Setelah keputusan KMB disepakati, Belanda berencana akan menyerahkan kedaulatan kepada Republik Indonesia Serikat pada akhir Desember 1949. Penyerahan kedaulatan direncanakan akan dilaksanakan di 2 tempat, yaitu Amsterdam dan Jakarta.
Binnenhof in Den Haag begint de ronde tafelconferentie. Minister-president Drees opent de plechtige bijeenkomst met een rede waarin hij onder andere zegt: wanneer de conferentie leidt tot bevredigende overeenstemming, gevolgd door praktische verwerkelijking van de gestelde doeleinden, dan wordt de deur geopend naar een onafhankelijk en soeverein Indonesisch volksbestaan en naar een samengaan van beide volkeren op de basis van vrijheid en vriendschap. Vast staat dat hoe de conferentie zich ook ontwikkelt, zij van ingrijpende historische betekenis zal zijn voor het leven van de volkeren van Indonesië en Nederland. Wij houden deze conferentie voor het oog van de wereld en wij zullen moeten beseffen dat de waardering die onze volkeren in de wereld zullen genieten mede afhankelijk zijn van de wijze waarop wij deze onderhandelingen voeren. Onder het uitspreken van de wens dat deze conferentie mogen strekken tot eer en tot zegen voor Indonesië en Nederland en het uitgangspunt mogen blijken van een nieuwe ontwikkeling waarin op het verbreken der oude verhoudingen een vrije en voor beide volkeren vruchtbare samenwerking mogen volgen, verklaar ik thans de ronde tafelconferentie geopend. Dan spreekt de voorzitter van de Republikeinse delegatie, minister-president Mohammed Hatta. 4 tahun lamanya rakyat kita timbal balik hidup dalam persengketaan dengan merasa dendam dalam hati. De heer Hatta zegt onder meer: laat ons thans na een strijd van 4 jaren een nieuwe geschiedenis aanvangen, gegrondvest op vrede en samenwerking. De volkeren van Indonesië en Nederland beide zullen er wel bij varen en het nageslacht zal ons dankbaar zijn. Bangsa Indonesia dan bangsa Belanda kedua-duanya akan memperoleh bahagianya. Anak cucu kita, angkatan kemudian akan berterima kasih pada kita. Moga-moga Tuhan Yang Maha Kuasa memberkati pekerjaan kita pada konferensi meja bundar ini. Sekianlah dan terima kasih. Vervolgens is het woord aan de voorzitter van de BFO, Sultan Hamid II van Pontianak. Pada kami adalah kemauan yang luhur untuk menjaga pelihara agar dalam negara muda yang berdaulat harus ada hukum dan ketertiban dan harus menjadi tempat bagi setiap orang tak memandang bangsa atau agamanya. De sultan zegt onder andere: wij willen vereend met inspanning van al onze krachten een goed georganiseerde rechtsstaat opbouwen die een waardig lid zal zijn van de volkerengemeenschap. Wij willen en wij zullen dit zelf doen en wij zullen hierin slagen. Kami mau dan kami akan melakukannya sendiri dan kami akan mencapainya. De voorzitter van de Nederlandse delegatie, minister van Maarseveen. Sinds Nederland bij de overeenkomst van Linggadjati zich bereid verklaarde de soevereiniteit over Indonesië en de Verenigde Staten van Indonesië over te dragen, heeft het die bereidheid ook in zijn grondwet verankerd. Die overdracht zal, als ze eenmaal heeft plaatsgehad, nimmer weer teniet gedaan kunnen worden. Elke gedachte dat de soevereiniteit nog ooit tot Nederland zou terugkeren, is uitgesloten. Het vrijheidsideaal van de Indonesische volkeren zal dus, voor zover dit van Nederland afhangt, onherroepelijk verwezenlijkt worden. Ten slotte spreekt nog de heer Critchley, die namens de Commissie der Verenigde Naties voor Indonesië gelukwensen aanbiedt ter gelegenheid van de opening der conferentie. Mr. Chairman, on behalf of the members of the United Nations Commission for Indonesia, I should like to add our felicitations on this historic occasion. The opening of a conference dedicated to transferring sovereignty to some 70 million people and to establishing what will be a new and, I am convinced, happy relationship between the peoples of the Netherlands and of Indonesia. Na de rede van de heer Critchley hebben de gedelegeerden gelegenheid met elkaar in wat minder officiële sfeer van gedachten